ប្រឡោមលោករឿងបុរសភ្ញាក់ខ្លួនតែងដោយជូថានីបោះពុំនៅគ្រឹះសករាជ1958វគ្គ2ព្រះច័ន្ទបានបាំងបាត់ចូលទៅក្នុងជំរឿមេពពកខ្មៅរសាត់ចុះឡើងដោយកម្លាំងវាយោជាសញ្ញាថាមួយសន្ទុះទៀតព្រះពិរុណនិងបង្អោចុះមកមិនខាន ក្នុងគេហដ្ឋានរបស់វណ្ណីភេត្រាឈរនៅក្បែរមាត់ទ្វារវណ្ណីក៏ឈរជិតសង្សារនាងភេត្រាហៀបនឹងបើកទ្វារតែគេបែរទៅរកវណ្ណីហើយពោលថាវណ្ណីគូបណ្ដូលបណ្ដាច់ចិត្តបងមេចិត្តភ្លៀងហើយបើបងចេញដំណើរទៅភ្នំពេញក្នុងពេលឥឡូវនេះនោះបងមកជាកិច្ចមិនផុតអំពីគ្រោះកាចណាមួយមិនខានឡើយគេថយមកឈរគៀកនឹងនាង នីនីអស្រីពលតបតរកចាម៉េចបងថាបំរុងនឹងចេញដំណើរទៅតែមេភ្លៀងគេពលព្រមទាំងប្រវាក់អោបនាងបងមិនដឹងគិតយ៉ាងណាទេបើបងនៅទីនេះទំរាំដល់រាំងភ្លៀងទៅនាំឲ្យរំខានចិត្តអូនព្រោះថាហើយបើបងចេញទៅបងនឹងត្រូវរងគ្រោះនីជួយគិតបងផងមើលតើឲ្យបងទៅឬក៏នៅ សំណួរនេះវណ្ណីពិបាកនឹងដោះស្រាយណាស់ប្រសិនបើនាងខាត់គេទៅហាក់ដូចជាពុំសមរម្យដល់កិត្តិយសរបស់នាងហើយបើនាងបណ្ដាយឲ្យគេទៅខ្លាចក្រែងខ្យល់ព្យុះលិចកាណូតវណ្ណីបារម្ភខ្លាចសង្សារនាងស្លាប់ហើយនាងក៏អាណិតអាសូរសង្សារនាងណាស់ដែរដូច្នេះនាងត្រូវតែកាត់ចិត្តពលថាបើបងចាំដល់រាំងភ្លៀងទៅមិនបានឬវាគ្មានជាការរំខានអីដល់នីទេ នាងហៀបនឹងបញ្ចប់សេចក្តីតែត្រូវភេត្រានិយាយកាត់ថាមែនហើយថ្វីត្បិតតែយើងនៅពីអ្នកក្នុងផ្ទះអញ្ចឹងតែបើយើងប្រកាន់ចិត្តឲ្យបរិសុទ្ធទៅក៏ពុំជាការទាស់ខុសអ្វីដែរអោភ្លៀងនេះបើដូចជាខាត់ដំណើរបងមិនឲ្យឃ្លាតឆ្ងាយពីនេះបណ្ដូលបណ្ដាច់ចិត្តបងមែនទេនេះបងចង់តែនៅជិតជិតនឹងនេះយ៉ាងនេះដរាបណានេះណា ជាបន្ទាន់ភេត្រាក៏លើត្រកងបីនាងយ៉ាងថ្នមថ្នមទៅដាក់នៅលើក្រែសំពត់ចិត្តតុកសសេអោពាក្យចាស់ពោលថាស្រមោចនឹងស្គរយ៉ាងណាភេត្រានិងវណ្ណីក៏យ៉ាងនោះដែរតើនរណាឡើយអាចតម្កល់ចិត្តនៅនឹងថ្កល់បានបើសង្សារកំឡោះក្រមុំនៅតែពីអ្នកយ៉ាងនេះហើយជាសង្សារដែលកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងសេចក្តីស្នេហាដ៏ផ្អែមត្រជាក់ទៀតផង អោស្រមោចនៅចិត្តស្គរកាលណាស្រមោចនឹងអត់ទ្រាំមិនស៊ីស្គរអោហេតុតែសេចក្តីស្នេហាស្នេហាអាចធ្វើឲ្យវណ្ណីវង្វេងសតិបានពេលនោះនារីភ្លេចគិតដល់កិត្តិយសរបស់នាងអស់ទៅហើយខាងក្រៅព្រះភិរុនបានបង្អោចចុះយ៉ាងជោគជាំខ្យល់បក់បោកមកលើដើមប្រឹក្សាចិត្តខាងផ្ទះលាន់ឮប្រាវប្រាវ ក្នុងផ្ទះឬសូរតែសំឡេងចរចាគ្នារវាងសង្សារទាំងពីរវាយោបក់មកទៀតយ៉ាងខ្លាំងហើយជ្រៀតចូលតាមប្រឡោះបង្អួចទៅផ្លុំពន្លត់ជាគៀងប្រេងកាតក្នុងគេហដ្ឋានរបស់តាមេឃុំបណ្ដាលឲ្យមានសភាពងងឹតសូន្យសងភាពងងឹតយ៉ាងនេះជាភាពនៃសេចក្តីសុខរបស់ភេត្រានិងវណ្ណីមើលចុះស្ថានសួគ៌និងស្ថានរក់ពេលវេលាចេះតែធ្វើដំណើរទៅមុខជាលំដាប់ ហើយឆ្លងទៅយ៉ាងរហ័សហាក់ដូចជាមិនមានមេត្តាដល់សង្សារទាំងពីរនេះសោះរស្មីព្រះទនកបានចាប់បញ្ចាំងឯបូពាទឹះវាំងនៅរាត្រីក៏ត្រូវព្រះសូរិយាសម្រោតទៅទុកមួយកន្លែងបាត់ទៅហើយពន្លឺដ៏ស្រទន់បានឆ្លុះចូលទៅតាមទ្វារបង្អួចនៃបន្ទប់របស់វណ្ណីសេចក្តីសុខរបស់វណ្ណីនិងភេត្រាក៏សម្រេចថាចប់ជាស្រេចព្រឹត្តិការណ៍ក្នុងពេលរាត្រីដែលកន្លងទៅនេះ ធ្វើឲ្យវណ្ណីនឹងគិតមិនភ្លេចគឺជារាត្រីអនុស្សាវរីយ៍នៅគ្រាដំបូងបង្អស់ក្នុងជីវិតនៃនាងហើយក្នុងពេលរាត្រីនោះឯងស្រស់ស្រីស្រមៃហាក់ដូចជាខ្លួននាងឡើងឋានសួគ៌បន្តិចចុះនៅរូបបន្តិចវណ្ណីស្រីសប្បាយរួចស្រីនឹកភ័យក្រោយភ័យខ្លាចក្រែងភេត្រាបោះបង់នាងចោលឯចំណែកនាងវិញនាងពុំអាចបំភ្លេចគេបានជាដាច់ខាតព្រោះគេជាម្ចាស់ដួងចិត្តរបស់នាង តែសម្ដីដែលផ្អែមល្ហែមរបស់ភេត្រាល្មមធ្វើឲ្យនាងសង្ឃឹមថាគេមកជានឹងចូលដណ្ដឹងនាងក្នុងពេលឆាប់ឆាប់
Rực nụ ái, nếu mà nôm sòng xa xâm lanh chất niếng tư lên cầm xa nơi ai châm cả đồn rồi bỏ niếng. Đại sự thật nơi mình chẳng ngay bồn màn bị phùm tại ai. Tư sự phiếp khăn ông châm cả, bàn thơ ai phải tra phai phân nê chứ tì bông phọt. Đàm đồn đọt đồng riếp khăn nê chứ chua cù ai là ô mờ. Đàm chê đọt chủ rộng tráng, nâng đàm rộng chết ai tiết bông châm bạch bò ra nê. Vân ní bàn bằng quốc ai nê châm mâm châm cả bạch đồn chạy Nhi chăm mạm chăm cá có thua tam sẽ đầy bằng quốc rồi bỏ mạch chá sợi. Bạn đồn hỏi và ní có cặp dược thực ai sáng xa niên. Tại khả nạn nốt không bắt bàn chú rô tập bác nâng chừng ổn đại trí niên bắt đá là ai chốt xa một rô bút nâng chiêm hồ một chế tràn. Ôi, và ní sợi một đầy. Phẹt tra bà nhắp chắp đầy niên một mớ khơi miên rô bút. Kế đó cần xài một rôm ai niên đạp bay cùng ai chiêm hồ một tiền. Nhi chăm mạm chăm cá đã cho nơi chăng ngài. Mình bán đăng thà vân ni một đầy lời. Mùi sợ bó vân ni on chọc chạp bận tịch niếng bồ thà. Xâm nàng là ồn á, công ấy không bọt chẳng ồn đại bạch thờ hai. Phẹt trá xâm lần niếng đời cả đầy mê tà. On chư hai rứ ồn. Đại ồn một đầy giang ní có bận đàn mong tại vì sẽ cả đầy sân hà mên tế ồn. Nhi hai chi sân nàm ảnh ụ xa vô ri nây sân hà rồi bỏ dường. Vân ni bà ta bóng xa màn tới tha ni chư chạp mình tịch tuổi tì. Cha mình chỉ chư ở vầy bồn màn tì. Vân ní xa rai cần xa anh chênh. Dí bà lạc bà lục cần xa bóng ọ tờ hai. Phẹt trá bồn cạp liềm. Cần xa ní bà lạc có bông toàn thôn lùm ôm nâng xa cả đây chư chạp rồi bóng ní đài. Khả nạn nốt chim có chụp hồ chênh mọc. Sẵn xa tiếng bí nôm ní xa rai tực đồn đời rì rì. Ni à, phẹt trá ủ tiên làng. Sơn nam rộp bốn ở đại ồn nít chìa phó tàng nây sẽ cả đây sơn nà hà rộp bỏ dường. Đôi chân này dường xôm dọc chẳng ở đại nít chìa xạ xây thà. Lúc trà sơn nam nít rộp lộp bát tớp sơn nà hà dường rộp lì tờ bàn. Hai bà đò rạp nà đè sơn nam nít mần toàn rộp lộp đò rạp nốt sẽ cả đây sơn nà hà rộp viên nì nâng bóng. Nơi tờ miên chì vượt ở riêng tơ nà. Chà, niến chân lại bòm chàng hỏi cân sáng ai sáng xà. Ní sân khâm tục chìa môn thà, tu hợp bầy giang ná có bóng nâng cổ rụp tam xâm đạch bóng mình ơi là yên, ná bóng ná. Tô tu là cần xa anh vì đại cụ sáng xa. Vật hai, ní mơ chông, lô hật đạch đạch cho hợp nơi cần xa anh ní, chìa lô hật xa nà hạ đạch bật. Bóng nâng thai ra xa cần xa anh bảo lại chìm nâng ánh, ở bàn cùng vùng ổ mùa chì vật. Bố vi có chìa xa xây nê xa đây xa nà hạ rồi bỏ dương đai, ná ní ná. Chà, trong nguồn bà hai chìa mùi mong gần lạc tứ, kào đã đà lên cầm sát khăn ông châm ca rùi sọc cổ rộp hỡi. Cú xa nà hà tàng phí gần nông khăn nìa thua đâm nà trở lọc mộc lùm nơ vinh. Phẹt trà có bán lìa sang xa mộc căn rì thị nì phân nông bình. Vân ni, đuông bằng đạch chật bóng, bóng xông lìa cài bà lân sân hai. Cung mình dù tê, bà bóng nâng chô mộc xa đầy đàn đăng ni tam chậm bạp. Đại bóng chạy chanh tên ni xông ni dô thà. Bóng khliết tay xâm bỏ rụp tê, ai đuông vị nhiên bóng nơi tròn cho hợp lươn ni tiếng ọt. Chà, đuông bà lưng rập bỏ ốn có ọt đai tà tàm bà bóng tiếng ọt đai. Vân ní niêng bàn chù nằm nà cù sẵn xá mọc đo chẳng nọt cà nột. Cả rõi bè đè liệt nè rúi phẹt thả có chọc tất càng nè vía bánh chè mà xín. Hai bò chanh tới tam đoàn tuần lê mê cống. Bóng tiếng lơ cân sai ảnh ụt xào rì bỏ rô vịch chia sang nhà thà. Vân ni bóng xôm li hai, bóng lia vân ni tự chụp nâng cù sang xa bận đồ bận đạch chất bóng ai phát nông bình. Khi miên ảo ca nâng bóng một chụp vân ni tiết tê, lia hai phùm tạ ai, lia hai vân ni, lia ra hốt đạo ti bóng phót nây chi vật. Châm này niên vân ni đã cho nơi mọt trắng, tèng đậm nọ tự phân nệch hô chốt chốm, còn lướt đây bọ bao rô vịnh chân lại tọp thà, xôm bóng bà nhạp trở lọc mộ rộng ôn vinh ná bóng ná. Nhi vía chạy tại phương đồng nào chẳng ai tử chẳng ai tử chẳng ai lưu tra tại đạch cân tươi phần này. Vân ní cho nơi nụ mùi sợ bỏ tươi trở lọc một kê hạ than niên vinh. Khả nạn nụ vân ní sợ rây ra xe ra xót khăn nông khuôn chi tì bông phật. Rụp hiệp tèng xâm đầy bà em hà em tèng biệt bây xa nà hà tèng ảnh nụ xa vô rì cực bạp giáng. Bàn chả răng giang chạy lẹ khăn nông đuông vị nhiên rồi bỏ niên. Khi mình nị tì nà để thương ai niên phlịch Vẹt bầy. Áo nó, vân ní ơi, sẽ cái đây sân khơm rộp bỏ niếng phía nhà tờ lưu phẹt ra tàng sông rứ. Hai tàng đuông chật rộp bỏ niếng có bàn bồ chìa trong phù phẹt ra công phù tê vợ bọt này niềng.
đòi niềng sân khâm thà kế miên chất smọt trọng nâng niềng bật bật rứ. Vân ní, niềng mân bàn đăng thà sẽ kết đầy sân hà rồi bỏ phẹt ra chứ sân hà bỏ bánh chào tê rứ. Ô, mẹn hà ơi, bà niềng mân toàn đăng tế, xôm niềng chào gọt sai bà đê mọc tu sân hà chi vập hiệp rồi bỏ phẹt ra mà đòn. Mùi tháng ngày bần tòa bì tháng ngày nốt, lưng nghịt mùi rây thân đi phân hùng bình, miên bà rì gà kà sạp áp sưu khó thò mặt đà. Hà ơi chì lưng nghịt nay tháng ngày ạ tịch. Chùn nẹ miến chả ràng tay thua đầm ná tờ lên kép tực chú bồ cổ. Hà ơi khá là tiết co tờ dơ kà chò là ạ kát nâu viên châm nọt ạ kà sạ diên bồ chân tông. Mưa nốt, rột dùn vè xài mùi công phông luôn sân xâm cắt vị thay tật lọt, chú bùa tờ lạch nông lộ bươn giang dư bông phọt. Bà rồi dùn bò hủ tới, nẹ nơi cao khăn hóng có lưu sô tùm nục chùm riêng nâng bắt lên vượt dụ dàng rồi ngùm. Vùng lên rồi hủ đồ nâng trái công phông tay bòm phai xâm niêng tùm nục bò rò chật mần tiền. Tà vượt dụ bì xe xâm rạp rồi dùn, tớ bà nâng trả trịa gu xe này đang bí đại lăng quê giang nếp nâng khăn hóng rồi dùn tùm nợ vẹt xài. Bò rò công lọc chì nẹ cách chân cốt rồi dùn, lục đài muối tớ mua lực chạy bật vượt dụ. Rồi tàng nghĩa tới nà ri cờ mống đã ăn quay nơi mà kháng hai nơi dây thà. Nà ri, ọt tù ai bóng phong bóng xong bật vật dụ hai ná. Nà ri nụ ánh có ba nhờ nhấm nâng trả lại tọp, cha sạch tài lơ chặt bóng. Bọn tay khi em chắc con á, bọt lên cầm phong tay bì rú mà đách cậu bóng bất. Ô, viên bì rú hai, tay viên nôm ai rùm khát đo ca cho cha rồi bỏ bóng. Rút bóng mình ai sẽ đạp xô xì phê rốt dốn nơi khẳng cà rời khăn hòn bàn cài nòm ở miền cửa thân ạ. Nít chế biệt đọc xa rai rồi bỏ bỏ rọt nụ. Tại bà tàm cà bất đã kê bật vật dụ dàng nít. Cập rút tay vật dụ truyền bà sật đọc kê chế bỏ rọt chật mình tiền. Bỏ rọt nụ, mình cứ nở ná cà rai bì phẹt ra. À đất xong xa rồi bỏ vần nì lời. Hai nè rì cà mống ông côi khăn hòn rốt dốn chì mùi nụ cư niêng bùn nà rí cù bông rong ca rồi bỏ phẹt ra. Ao sắp mai paramano, sang xa đài đần đăng khí tục a à chi rốt dân công xa chương mùi khí ai à bận đài khí môn bê riêp ca ba nô. Ní hai sang xa sắp mai prapay này rô bọc khmai có prai bùa lọ. Khăn nông bê gần lạc khai môn ní viết đa bạch đa phẹt ra ban chô tờ đần đăng côn xây rô bọc khá bật đầy mà nè ai phẹt ra. Hai tam sẽ đầy xa xong rô bọc phẹt ra đài thà. Mạng mơ tay khi nhóm kết ở rộng bộ phần khôn hài, bộ sập tháng ngày khi nhóm hát đồ chế thôn tròn nâng chi vượt hiệp cầm lọc nít nà. Hái kê châm riêng mặt đài tiệt thà. Mạng khi nhóm bán chọp chật chọp thlán tờ lơ niêng bồn nà rí khôn cờ mong lô cờ hạp ở đấy, xâm rạch rùi tờ hài. Bộ khi nhóm nâng niêng nút bán sở lãnh khí nìa, hái khi nhóm bán bắt đạch nhà thà nâng chô một châm riêng mạng. Petra ban để dây chùm riêng mặt đài sập cục, tì bông phót lột sập hòn nâng lột sấy cơ dôl prôm tờ đẳng đăng niêng cơ nhà bồn nà rí, bọt trầy cơ hợp ở đây xâm rạch tam xích đầy sân à sống, nâng ông vò cò rộp bọt bọt xâm lành. Ngày mừng cô là bì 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 ban cầm nọt rùa chế sạch, cứ nơi thằng ngày tì đập rám khai cả đặc khăn mục nì. Hai lưng nghịch mà xa lầm mình ní Petra ban ba cà nốt tờ lên phùm tờ ai, tờ tốt chuộp nâng niêng vần ní cu xong xa cha rộp bọt kì. Kế cơ luôn luôn bọc bánh chọt niên tam tại chất ạc rõ khô khơ rồi bọc kì. Bà Petra miền bộ phốn bông rong ca rồi tờ hai, ta kế ai tới chỗ đăng đăng niên vần ni tiệt đại rứ. Áo vần ni cầm sọt, niên mần bàn đăng thà Petra sở lành niên còn tại chìa là bài sọt. Hai mần mên tại vần ni mần nhạc tí, đại trái Petra luôn luôn bánh chọt nụ, xung bày tại nề ri tràn rụp tiết có sọt sân tại miền lùm nòm đôi niên đại. Vậy thì bật tài màn tuần riêng ca cả đói có Petra ai nôm niêng bồn nà rí đa lên cầm sàn bàn đòi xì rầy. Petra mình bảo bánh chọt niêng bồn nà rí còn chỉ là bài tì. Rùa bồn nà rí chứ cô nẹ miên tiền rụp xâm bắt có lo ớt kì chọc. Hai lô cơ hợp ở đấy xâm rạch trời chỉ mượt xâm lánh nâng ở bộ kê phòng. Rốt dân vẹt xáy chè tài bò lô bươn từ một chì lùm đạp. Sẽ cái đầy sàn tình nìa chẳng lại chẳng lòng rồi viên phẹt trá nâng niêng bùn nà rí bàn bật bật tờ rồi hốt đo châm nọt ở cà sĩ dinh bồ chân tông. Sẵn xa xa máy tiền bì rút nôm khá nìa chọc lùm hai cái nơi tì nụ. Lúc đó là nghĩa tớp kê trả lọc một căn rọt thê ni phân hùng vinh vinh. Tùy bì sẽ cái đầy sạp bài rồi bỏ phẹt trá. Vân ní niêng công phung tờ rong tục bùi chất tì bông phọt. Mùi thằng ngày bàn tòa bì rìa trầy ăn ụ xa vri mốt. Cứ lưng nghiệt chì mùi khí nìa nâng lưng nghiệt đại phẹt ra bò rột dân lên cầm sàn chì mùi nâng niêng bồn nà rí. Lúc ta mê khung sa vấn bàn hai bật trầy mọc xua thà.
Vân ni ai hiên lúc làm anh rứ. Mà nữ ví nâng chân ngon nâng phía xù ni có nơi xin nghiêm ở chân lại tỏ. Ta sẽ vẫn bận thaym tiệt. Mì khí ni, cha, nửa rí chân lại đang phật phầy. Mì khí ni ai mình men chạy con anh tê. Lưu đôi chân nó, vân ni rất tài ngương chân ngon nạ tự tiệt. Nếu nực bỏ rộng khả nông chặt thà, chứ bác chí thà nạ ca nà mối bất tục làng mình khàn. Sẽ ra sẵn nực thà, rư mối ở bốc niêng đăng rương niêng nâng phẹt trá. Vân ní xe màn mình khóc lại, cứ bật chết đôi chân nọc mẹn. Thằng ngày mình bê đà ta mê khôn trở lọc một bí tiệp bạc bồn vĩnh. Quát ban châu lên khả nông châm ca đồn. Quạp chuồn chiên nê châm màm châm ca đi dây rương vân ní nâng phẹt trá bạp quạt sọc cực. Quát co trở lọt khăn mùi rộng bệnh. Ta sẽ vấn một sớp xu nẹ chất kháng có bạp thà. Còn ta khơi niên vấn ní đa chứa mùi bỏ rộng mà nẹ khăn ông bê rực rực mà sao mình ní mùi plet bỏ nọc. Bê chô đọc đẹp liếm quát hai bật trầy một xu liếm. Vấn ní công bông tay ông quý xin chân kết đôi chân nét có ở bốc xu một tiệt. Mì khăn ní bỏ nát đa nơi trong cả đồn chứa mùi anh bì mà sao mình. Lưu bà dục ní vấn ní hạ rực lột ọc vì nhiên. Niên mình đang thả trả lại rồi biếp ná ở rùi khuôn tì. Bụi cả bất ở bốc niếng có bàn đăng ở thật hài. Chia chùm đuộc biệt chạy tốp niếng bàn đột chung cúng nơi chật trường ở bốc đại tực mục xe lê xe lăng. Đầm nọ tực phần nét có hô chạy tranh vì rung vùng nết rồi bỏ niếng thật lẹt tọ tọ mộng lừa cả đà. Mì khí ni bạp anh ở chạp mộc. Lục ta sẽ vấn công hộp giang khlăng tiàng đòi phương công hấn đất rô rìa khuôn cột. Cha, giang mách, cha, vần ní hiệp nâng như dây ông vò ở bốc tai về đại niếng hà mọt láng. Hạ đồ chi và thổ vây mùi rụt một stẹp bóng phông có niên bằng đàn ở xâm lên stúc chanh một bông ruồi. Ta mê khống tình tròm chướng xứng kết thông minh stơ tại stúc một a co hót chìm niên. Anna, hả? A pro ná đè hòn ai nôm tờ xịt đồ nút. Giang mách có mình bạp anh mốc. Bên nút văn ni nực thà bà niên mình chùm riêp ở bục niên. Ở bục niên mục chư vi thua bạp niên mình khàn. Còn là dàn nấy có đá chất như vậy thà. Cha, nẹ nút chi Anna. Tụi bầy ở bục thừa một đạch cỏ đói có vần ni niên trời tẹp rạp. Niên bần lơ xâm lên tiền nhò bọ bồ mọt bọ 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 bọc. Cha, một nụ bọ nốt chia phẹt ra. Cùng hộp thèm tiệt. À phẹt ra ná. Cha, con nẹ miên mà nẹ nơi tì cỡ rộng phân nông bình. Viết trời chia giang mạch năng hòn ấy. Cha, thơ lọ bình khăn thân nạ chi mùi khí nế. Ta mê khống khăn khăn nạ. Quát sơ ta stu mọc tọt thẹ niên tờ hời. Ta bài trên đất khởi thà tăng bì nà bì nây mốc. Quát mặt đài viên niên sọc. Hai cao đài bà bôn xa lạp tới. Bạn bà đam mặt ôi phượng bà vừa nì lời. Khả nạ nốt quát có không bà nụt lương công hân chào chanh khlạc khlạc. Vừa nì, ai nâng áp rõ nốt sở lành kìa rứ. Vừa nì, mình hiện trở lại ở bốc xù tiệt. Ai nâng viên sở lành kìa rứ. Bạp anh mốc vừa nì. Công chăm bạch lẹ bù vi hù nâng lẹ liêm to từ tiết bàn hai. Bạp anh ôi trăng trăng mốc. Vân ní nực thà nếu nâng lẹ to từ tiết co bồng bàn. Đôi chân nét thì đá cắt chất nì dê châm riêng bệnh đá thà. Cha châm bàn sẵn lành khí nế ca đài nơi riêng ai phân bình. Ta mê khống hạ phân nhạc bợt. Dí sẵn lành khí nế ca nơi phân bình. Mà đách anh mặt đắng. Ní bàn châm chi nâng lưu ẩn cơ krom tay mà đón. Chụp bẩn tích tơ bẩn to từ tiết. Rồi bia mạch tiết. Cha hai kê bàn sẵn nà dạ thà nâng chôn một sợi đầy đằng khá nhông. Hai ai miền ban ở vầy nâng viết tế. Cha khi nhóm sở lãnh khả chất nâng chất bọn nó. Chất nâng chất bất ở rứ. Cha, vần ni anh đang hai bà rọt xa mày ở lớp chả đang tại bằng khô chào tế vơi, tích tha bị bà. Lử ở bục này dây đôi chân nét vần ni hạ đôi phía nhạc luôn bằng tịch. Nếu nâng bọn tôi luôn anh thà. Anh mình cù nà nâng bà cốt đuôn chất ao phẹt tra sọc. Mà nà ví nâng bà rong khách cả anh phẹt tra phút phô bằng chào niềng mèn. Tại lúc nực đòn xong đấy đập em là hai em vân ní có ba chia sân khâm thà. Tụi bầy giang ná có song xa niếng mình chào niếng bạn đợi nghỉ nghỉ lại. Nữ rí bạn bà cô đuông chất kế rùi tờ hài. Tại bê là bụng niếng xú niếng có chạy thạc miền. Cha quạt bạn xa nha nâng khá nhóm giang trẻ lẹ ná. Ta sẽ vẫn on khăn một tích tờ hài. À ơi tại việc bật thà ai mình toàn bà cô đuông chất đó kê. Rụng bịch nốt ta mẹ khống có nực hơi thà sa mai bà ra mờ nô ní. Xong xá chả răng ta sẽ qua chất khả niệm môn. Có chế ca lọ mà giang đài bố chì à nà cốt ở rộ bọ kê. Ao kê rơi cù cồn chì vứt đạch luôn anh tự chọc. Nực hơi nực chân nốt quát có chục khăn. Tái quát bà rong khai kè rai anh ta phẹt ra đọt đai chào bọt trầy quát.
hai mươi giang tiết có pay khai krang vân ní ban chị chốt khôi nâng kê rùi tờ hai vân ní prap bục ai trăng mô vì chị bác chị ai mần toàn khôi khuôn prang nâng kê bất ở rứ xù rùi quát đà tờ ẩm quý nơi tọc xa xê cha vân ní chả lời con sở lạnh khnê tại chất nâng chất tế lục phục à anh lược lên tổ ai vân tái chạp tăng vị thang ní tớ trời anh cũng thua giang nâng tiết lưu tế bởi vì nó mà khôi kết thúc rồi bỏ anh và anh cho bác chia sẻ lãnh khả hai có ai khi cho bộ đất đăng tạm cho bác tư anh mình bằng loạt bằng rạc anh thì đâm bây cùng ai cho bác rõm nâng bánh hạ đất sọc xung mai đi tiết ta sẽ vẫn có đa chênh bí tì nụ bác tư có tờ liên cầm sàn chất bóng lịch tục ai trong cả đồn đại ta mê không mình về đồng bộ trời giả ní có bộ tài quát nâng thà ca vì chủ hữu tờ hai hai bộ trời quát có chủ chia sẻ lãnh kê khả năng nặng quạt lọp dù là đọt thai mập bố nên dịch đầy sài hạ đài bà quạt vì đồng tới khai trái niên khổ chật hai bà quạt bằng quạp ai bà trái chụp sở lãnh kế vì mình nghề đài bố đôi chuyện sở lạc mùi khía bố thà dịch đầy sài hạ thông chiêng dịch đầy sài lạc đôi chân nét tư quạt su khám mọt ọt sân cọt chật đôi dương bàn khơi mộc sạp ở bục nâng cồn tu bây khăn giá ná có mình nghề nâng cắt cà ở đại thân phim bàn đài lúc ở bục chanh phọt hải và ní ngược cho láng do con sai chủ tịch này sẽ ạc bạc cánh nhà xâm lăng tư chẳng ở đây rồi bỏ niến khơi xin là một nâng cầm bật khăn ông bê thamay đại đại lúc mân toàn tên sạc nơi lại phòng xin là một bộ ní chế xin là một ảnh ủng sao rì nâng phọt tàng nơi sẽ đầy xin là hà rồi bỏ niến nâng phẹt trà hai phẹt trá ban bồ thà lúc nà tại xin là nơi rồi lúc tớp xin là hà kế ai rồi lì bàn ឃ្លានេះជាឃ្លាដែលវនីស្រីត្រូវចងចាំទុកក្នុងចិត្តមិនភ្លេចរំពេចនោះដួងប្រលឹងធីតាស្រីបានអណ្ដែតទៅបបអងអាគូស្នេហ៍របស់នាងបងភត្រាកំពូលសង្សារបណ្ដាចិត្តរបស់អូនតើបងដឹងឫទេថាវនីសង្សារបងកំពុងតែធ្លាក់ខ្លួនទៅក្នុងរណ្ដៅទុកដ៏ធំបំផុតបងសូមបងជ្រាបថាក្នុងជាតិនេះវនីផ្ញើសេចក្តីសង្ឃឹមទៅលើបងតែម្នាក់ đối chân này xong bóng bà nhạp chạp chô mô đăng đăng ôn tư nà bóng bà bông đối chân nào tì ôn chú bác chết trời tư tù lòng bơ tư rô nà cam bì ở bục ôn mân khàn lại bóng phẹt ra ôn rôn chăm tới tháng ngày sắp hẹp mong côn mùi mục bần nọ lúc tộc tàn khuôn bàn rồi sạch hái niên và ní gọt tư bà tiệp bạch cách ca rồi bỏ niên tam thò mặt đà niên kỳ nhá rôn chăm tay phẹt ra kì vơ mộc chô đăng đăng niên thầm miên ạ khàn xong bày đo mùi vị nì tì lời bắt cho bắt xong nị tiên sẽ lấy rương bộ rộng nhạc khuôn trầm tài bần này sân xong bầy mần đẹp sẽ đáp bần to rong chạm sẽ đáp vẹn bần to tiết xong ọ cùn